Вайшиъ, вайшинна ирсах ирс оьцуш лелла долу хӀара гӀалин урамаш. Суна ша ца езаш санна, ша суна езийта хазъелла йолчу хӀокху гуьйренах дуьзна лаьтташ ду. Мичча вахча а, цхьана метте кхачош долу некъаш дан кӀорда а дина, волавала араваьлла со а ву. Хьуна чул кӀезиг ма ца хаьа суна, хьан сагатло я ахь сагатдо. Суна чул кӀезиг ма ца хаьа хьуна, хьо цхьанхьа ца яханий а. ХӀунда лела хьо сел хаза? Мичара хаьа хьуна сел говза, син хаамашца ловза? Хьайн къайлаяларо санна, гуча а ма ца йоккху. Дика ду-кх хьо волуш, ала хьо йолуш, дика хета со волуш, дика хета хьо йолуш, дика ду-кх. ХӀуманна яхь ца хилар дика ца дийцахь а, суна цуьнан дика хеташ цхьа хӀума а ду: хьан соьца и ца хилар. Хьан дегдикалли, хьан син шоралли доза ца карош кӀелвисна-кх со. Хийла сан оьгӀазлонан цӀи дӀаяйа орцах дийлина долу хьан бӀаьрхиш, нагахь санна, цхьанхьа Ӏенаш делахь а, хьан дагара хиъча, хӀара гуьйренан гӀа патарш мажделла а ца Ӏаш, къежалур дара аьлла хеташ, со велахь а, сапаргӀат ву со. Сайн хьоьга безам боцу дела, сайн безам хьо болу дела.